Apa ya isinya ya? Dari siapa itu? Nggak ada tulisannya, Dek. Dari siapa bacanya? Coba Mut baca. Bacanya. Oh. Thank you. Ya, makasih, Mas. Apa ya? Putih ini berarti ini yang anu ini. Muda. Buka. Coba Mut yang buka. Putih apa ini yang punya paket ini ya? Wow. Coba dibuka. Iya. Apa itu? Mbak keluarin. Mbak satu-satu. Wah, yang kecil dulu lah. Wow. Kerudungnya iya. Wah. Punya ibu lah ini. Ibu dapat asin. Ibu. Ya, terima kasih. Bukan tengah. Wah. Uti itu kasih Uti. Nanti. Oh iya. Warna itu. Ayo, Dek, dibongkar. Sini Ki, kumpulin sini. Nanti putih ini. Oh, cepet lagi. Oh iya. Ini. Oh, sama Bu banyak sekali tuh topinya ya. Banyak. Ini ada putih semua. Aku. Apa ini? Kok boleh? Kerudung juga lah. Iya. Kerudung juga ini. Sama kayak ibu. Iya. Ayo apa lagi? Karena. Apa ini ya? Kok gini ya? Coba diangkat. Tak bisa. Oh, ini. Kok kayaknya itu. Wow, helmnya siapa? Wow, ada apanya itu? Mana? Lihat tuh. Wow, ada harta karunnya. Ini. Apa ini? Coba. Wow. Ini juga putih ini. Hah? Kok tahu? Iya. Coba baca ini, ada tulisannya apa itu? Baca ini. Baca. Wah, buat ibu aja nih. Betul aku. Ini sajadahnya. Sajadah biar dia taruh ini buka banyak motifnya ini. Apa ini? Yuk kita ambil. Ini sudah ada lubangnya. Oh, ini. Awas kena itu, Dek. Wow, kok warna pink ya? Iya. Apa itu? Gak punya helm. Warna pink ya? Ini helm. Oh, iya. Keluarin dulu itu. Gak bisa. Ini punya ibu ini roknya. Wow. Wih, sajadahnya Mut. Nah, Ya buat anak-anak lah. tapi kecil. Ya enggak, sama kayak punya Mas itu. Sama kayak tadi itu. Sama yang coklat itu. Iya. Wow. Lagi apa itu di dalamnya? Ada apa lagi? Ini. Ini apa? Coba dibuka. Tahu. Ini ada karetnya. Iya, buka itu. Gak bisa. Saya nggak bisa. Karet. Aku gak tahu ini apa. Mewah ya kalau anu dikasih Wow, apa itu? ngado anduk dapat anduk. Wah, ini anduk. Wow, botol ibu itu? Ini Ih. Lagi sama, ada apa lagi tuh? sama ini kayak punya Laura. Oh, Naura. Emangnya gini beli. Wow. Ini kayak Oh, ini Apa itu? Apa itu? Apa itu? apa ya? Apa itu? coba buka. Kopit. Padahal aku tak suka tas. Tuh, Suka apa? Sukanya dompet. sama ini dompet juga. Ya nggak usah dipakai tasnya. Coba dibuka. Buka dulu, belum Ini dibuka. ada lubangnya ternyata. Di bawah lubangnya. Udah tahu.
Ah, bagusnya. Buat ibu aja dah. Tak. Coba buka isinya. Nah, nggak usah dipasang, udah di dompet. Wow. Nah, itu. Sabuk. Wow. Talinya lah. Sabuk ini. Bukan sabuk itu, Nak. Apa ya? Talinya itu dompetnya. Bisa dibuat tali, bisa buat tas. Bisa buat dompet, bisa buat tas. Wow, bagus. Buat ibu dah. Wih. Ini. Wow, coba pakai. Cukup, Nak? Nggak kucup paling. Ya, Paling kebesaran, paling. Paling cukup buat ini ibu. nenek kurang. Belum dibuka. Tapi Oh, bagian perguntingan. Oh, dicipta.